Ruim 200 huishoudens op Moengotapoe zijn vanaf zaterdag 19 december 2020 voorzien van elektriciteit. Op de voormelde dag heeft president Chandrikapersad Santokhi met een druk op de knop het elektriciteitsnet in dit gedeelte van Marowijne in gebruik genomen. Het staatshoofd zegt dat het volk recht heeft op deze nutsvoorzieningen. De regering tracht met diverse alternatieven te voorzien in deze behoefte van de bevolking. Den Moengotapoe sama, un de ya so? Ya. En het is een mijlpaal dat we bereikt hebben om dit moment hier aanwezig te zijn om de stroom, de elektriciteit in gebruik te nemen. Iets dat nooit van tevoren is gebeurd. Ik ben zeer ingenomen. Het is een historisch moment. Geschiedenis wordt geschreven. Ja. Ik ben hier geboren. Ik ben hier ook opgebracht, grootgebracht. En nooit eerder van mijn leven had ik dit nog meegemaakt. En zo kunnen we zien dat deze regering een stempel drukt. De regering Santokhi, Brunswijk. Mag ik een grote applaus voor deze regering? Ik heb ook opgemerkt dat deze regering niet te veel woorden heeft, maar wel daden. De daden zijn duidelijk zichtbaar te zien. Inderdaad, ja. Wan dei vol vreugde, plezier. We vanaf tide, Moengotapoe nanga omgeving abi eenmaal 24 uur stroom. Op de eerste plaats, mi wani bedank ook tu a traditioneel gezag, maar ook tu den sma fu Moengotapoe, nanga a fasi fa un tyari un kon inisei, ontvangst. Het was geweldig. Nogmaals bedankt daarvoor. Zoals eerder gezegd, mi de ini a kabinet Santokhi Brunswijk, mi abi a frantwortu gi den natuurlijke hulpbronnen. Te wi e taki abra mijnbouw, te wi e taki abra watra. In augustus, leti dya ini a zaal, dya un ben sidon na a ingebruikname fu a watra, a watervoorziening fu Moengotapoe. En toen a gemeenschap ben tyari wantu nowtu kon na fesi. Di leki regering un arki den nowtu fu a gemeenschap. Kabiten, yu sidon ya, mi e taki rechtstreeks nanga kabiten, mi sabi taki dati a no a buskondee leli, ma a di mi a si basiya. Ma kabiten, a gemeenschap ben tyari wantu sani kon na fesi. Èn wan fu den bigi probleem ben de a faya probleem. Ma un sabi, enke regering, un nai beloof zomaar. Di a probleem kon na fesi, un taki, wi o luku, wi o si. A so un piki, wi o luku, wi o si. Neen un go, neen un luku. Tide un doo ya so. Èn san o pasa tide, na taki vanaf tide wi o sorgu taki Moengotapoe en stroom nai koti moo. Dati wani taki eenmaal 24 uur. Kapten pasa, a lijn hari, a faya doro, ma wroko no kba. Ya toch? Un mus du wantu tyin sani ete, seti a wroko, poti wantu faya. Ma a moro belangrijk sani san mus du ete, na den oso fu den sma. Den oso no seti, den oso no e voldoen na de veiligheidseisen. Den sma san ben de tapu a net fu NH, un poti a faya gi den baka, want den no kan libi de na dongru. A ten ben syatu fu du ala den sani. Ma un e kon baka fu sidon nanga unu, want un verandering, un mus poti a veiligheid ini a oso. Toch, want now na wan sortu bigi sortu stroom e kon. Efu wan sani psa, yu go fasi en, yu fasi en verkeerd, mankeri kan fadon. Èn a dati pisi dati un no wani, èn fu a sani dati, den oso mus seti, wantu sani mus bai poti ini den oso, zodat den sma kan geniet fu a sani. Want un no tyari a sani kon dya fu tyari probleem, un tyari en kon fu geniet, fu a folku kan go na fesi. Dus un e kon baka, ma un hori na ede, a sani mus verander, want a mus voldoen na de veiligheidseisen. Want efu a sani go verkeerd, dan ala man o drai luku baka, san yu tyari kon, luku a sani e tyari wan lo probleem, èn dati un no wani. Marowijne na wan district san solugu Saanan 100 yari langa. Na Marowijne den ben e puru a bauxiet e tyari gwe, e daai a hii kondee. Dan te yu luku dati, dan tide, dan Marowijne e verdien en wel fu kisi a stroom ya. Un gi Marowijne wan gaan bigi ana. A stroom san un kisi ya so, a no wan stroom di un kisi gewoon. Na wan stroom di un kisi fu a regering Santokhi Brunswijk. Sondee Santokhi Brunswijk, un á be o kisi a stroom ya so. Un gi den wan gaan bigi ana gi mi. Èn un taigi den tu taki un e luku den fa den e wooko. A wooko ya so, in opdracht persoonlijk fu a president anga a vicepresident, mi furu a wooko ya so uit samen nanga den sama fu EBS. Dei anga neti, un e wooko fu si taki ei, un mu hali en fosi Kerst, un mu hali en. Èn te yu luku a sani te a kaba toch, dan bijna nownow san mi taampu ya, mi e lasi mi ten bika mi á wani taki, mi wani du, èn mi na wan man san e du, mi nái taki. Te un si mi na du mi e du. Winsi na 12 yuru neti yu kon kai mi, un e du en. Pe miseefi di kon boro Motapu go a ini, ne fosi a geschiedenis ya e sikiifi. Basiya, dan a de so, dan den taki neks kon fosi en tijd. Nownow na a yuru fu wi ne en kon. Dan te a yuru doo, dan ala san di un be prakseri no o pasa, den o pasa. Omdat a regering ya so, san mi lobi fi en, wi á e wakti laatste moment. Te a verkiezing koosube, dan wi e lon patapata. Nownow wi e bigin du a fesi. Meki a volk si taki ná verkiezing sani wi e du, ma wi e du wan sani taki a komoto a ini a ati fu a regering taki den sama ya so abi a sani fanowdu. Wi e yee mi, basiya? Dan tide na a dei, Mogotapu nanga a hii omgeving, a komoto a Mongo fu te na Albina, te a de ingi, ai doo Albina, ai doo na Aimakondee, e kisi faya, basiya. Basiya, na wan gaan sani. Na wan gaan sani ai. Basiya, anga kokolampu un be e studeri, ala yu noso lolo e baaka. Nownow ya, bel, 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 den e segi baa, oli kaba. Oho, bel minister, dan wi e feti te, dan di bali oli kon ya. Dan 8 yuru 9 yuru, efu yu á kisi en, dan yu á man du a mun. Dan wi e kon te anga 9 yuru, te anga 10 yuru, dan wi e kisi faya. Tide na a dei, un sluit aan. Un sluit aan. Eenmaal 24 uur. Eenmaal 24 uur. Basiya, yu sabi san wani teki a sani de? Luku fa a ini en dansi de. A fii a piisi. Den e fii a piisi taki ye. Mogotapu en omgeving. Oho. Dan a ná wan taa fasi. Dan un de neen. Dati wani taki sama fi yu de a siibon, yu nái nyan guun wan ondoo. Èn na a sani de neen un de nownow. Dati a regering ya so abi a fii gi un. Èn mi breiti dati di un sidon, un á teke tetei, un bigin paki den project op. Èn mi sabi san a wani taki, dati efu yu o feni stroom tide, san a e beteken gi yu. Want pas di mi ben de 15 yari, 15 yari, mi mus ben go na middelbare school. Dan pas mi si a stroom tapu Lelydorp. En dati gi mi wan bun gevoel. En mi kan begrijp yu gevoel. Ma efu mi e taigi yu a ten dati, èn wi e si a ten san wi e tan nownow, dan na wan sari tori dati nanga someni oli fu a kondre, èn a waterkracht san un feni now na Sranan, dati toch wan lo presi de ini a kondre pe stroom no man doro ete. Èn di un kon leki regering, Santokhi, Brunswijk, dati na a eerste pramisi san un meki. A heri kondre mus abi watra nanga stroom, èn un o tyari en go. Èn now un sidon feifi mun leki regering. Wan sani mi kan taigi lobi brada nanga sisa. Wi e wroko tranga. Wi e wroko dei nanga neti. Un no e sribi. Omdat a folku poti unu dape fu los den problema op. Èn pe un doro baka feifi mun. Baka feifi mun, regering Santokhi, Brunswijk, nanga kabinet, un sorgu gi wantu sani. Èn a bun ya, Masra Bey, a fesiman fu DNA taki kba san realiseer. Ma tide mi o go moro finifini san un du ini a feifi mun. Ma efu yu wani sabi san na a resultaat fu a feifi mun, dan yu mus sabi pe yu bigin. Pe un bigin feifi mun geleden, un bigin fu teki a kondre abra, pe a kasi, a moni kasi ben leigi, bijna leigi. Dati a vorige regering no ben man pai salaris ini a mun fu juni, san den man mus ben dragen abra in juli. Salaris in juni den no ben man pai, dan den man aksi unu, Masra Brunswijk dyaso. A vorige regering aksi unu fu hepi den meki un pai salaris fu den ambtenaar ini a mun juni. Un leni leni moni, den salaris pai. Ma a vorige regering leni psa 5 yari fu pai soso salaris. Èn un sidon 3 mun nomo. 3 mun nomo un sidon, èn un e pai salaris sondro fu leni. Sondro fu leni. Ik had een aantal huizen om te installeren, maar aangezien ze dan al aangesloten zijn, dan willen bepaalde mensen niet meer installeren om gekeurd te worden. Toch? Oké, ja. Ik kan die mensen begrijpen. Als je onkosten moet gaan maken om iets gerealiseerd te krijgen en het wordt je gratis gegeven. Enige, dus ik heb niet een lasi. Enige is, ik heb mijn materialen dan gekocht, maar ik kan ze dan niet voor die mensen gebruiken. Dat is het enige wat er is gebeurd. Voor de rest. Welke boodschap geeft u aan de bewoners? Aan de bewoners, kijk. Ja, laten ze zuinig omgaan met stroom. Niet dat het gratis is, of ik weet dat het gratis is, dat ze het licht de hele dag aan gaan laten. Dat is het enige wat ik kan zeggen. Laten ze zuiniger mee omgaan.